Gethin Eifion Jones dwi. Dwi'n 20 oed a dwi'n byw yn Rhosgowr o deulu Brynira. Dwi'n hunan gyflogedig yn gweithio ar dair ffarm. A wedyn dwi wedi ddechrau'r busnes torri coed 2 flynedd yn ôl wan, gan bod fi'n gorffen coleg Gwyn Llifon. Fyswn i'n dweud bod licio bob agwedd o ffarmio mewn ffordd os ydyn ni star yn hun mewn tractor, dwi digon cyffyrddus, ond dwi'n un o'r cyntaf hefyd, dwi'n allan iwsio'n nwylo i gau bwlch neu ffensio neu be bynnag. Ar y funud gan na mond 20 ydw i, dwi'n gweld bod gen i lot o lefydd i altro yn bob man, gan bod ysgol brofiad ydy diwedd dydd, a mae yna lot o bethau eisiau gwneud a'i ddysgu. A mond amser wneud hynny mewn ffordd. Ond sa'n altro'n bach os o'n i'n rhaid ym mhen mewn rhyw ambell lyfr hefyd, lle mynd allan i dorri coed efo chi bob munud.